Bueno, hoy hemos venido aquí a la pesca de altura, el concurso del 2007 de pesca de altura del Club de Pesca Portuense. Hemos calado aquí 3 cañas para ver si cae algún marlin, algún atún, algo gordo, y hemos echado 2 aparejos ahí centrales. Entonces llevamos 5 líneas caladas. Ahí llevamos 5 líneas caladas. Y aquí ha venido hoy Manolo Otero. Ahí está Ramón. Y venimos la embarcación Pesama 3. Entonces a ver si podemos grabar alguna pieza que merezca la pena. Bueno, ya estamos pescando y hemos cogido unas pocas de piezas, pero estamos esperando para grabar que caiga la pieza. Aquí hay unas cuantas piezas, pero estamos esperando para grabar que caiga la pieza corta. Y aquí estamos esperando, estamos ya en 160 metros de profundidad. Y estamos esperando a ver qué es lo que pica. Bueno, vamos aquí a grabar que sea alguna pieza, porque hemos cogido ya muchas piezas. Entonces vamos a grabar. Ahí viene, que ha cogido un lirio aquí la caña, y viene navegando, ahora lo grabaremos cerca. Aquí está Manolo. Vamos a ver si lo recogemos, porque pieza hemos cogido, ahí tenemos la nevera. ¿Qué pasa? Que queremos grabar alguna pieza que sea ya de un tamaño considerable. Ahí se ve. Es precioso, a ver si lo vemos ahí. No se ve todavía. Venga, a ver, Ramón, que tiene que cogerle el hilo. Venga, a ver si lo grabo. Ahí viene, pero claro, tú sacas. Esté manteniendo ahí, ahora Ramón coge el hilo. Aquí está Manolo, que lo va a sacar. Venga, es un lirio, pero con la caña siempre cuesta más trabajo que con los aparejos. Ahí viene. Ahí, mandarlo ahí. Ahí viene detrás del escutador. Ahí lo tenemos, ahí lo tiene ya, vamos. Ahí está, bueno va, vamos ya. Es un lirio bueno. Lo metemos en la nevera porque falta mucho. A la tira de la pareja, ahí está. Ahora le sacamos la cabeza nada más, la pisamos y quita la pareja. Ahora, quita de las correas. Le pisamos porque coletea mucho, nos llena todo de sangre. Ahora soltamos. Ahora soltamos otra vez. Quítale. Ahí tiene la cabeza. ¿Estamos? Bueno va, a ver si lo puedo. Ahí está, es un lirio. Venga, aquí está Manolo, que ha cogido aquí una pieza. Vamos a ver qué pieza es. Venga, Ramón, súbela. Vamos a ver qué pieza es.
Empieza, empieza chica. Ah, una avisado, una avisado. Buena lista. Ahí tenemos la lista. Ya. Clasificaciones finales de las dos mangas del día de ayer, de hoy, 15 y 16 de septiembre, del segundo concurso de pescadura del Club de Pescador Fuego. El primer premio era de mínimo una pieza mínima de 12 kilos, porque los tres primeros premios eran la pieza mayor. El primer premio ha quedado desierto. Segundo premio, embarcación Gaviola, con una pieza mayor de 2 kilos 720 gramos. Tercer premio, la embarcación Fesama 3, con una pieza mayor de 2 kilos 620 gramos. Cuarto premio y primer lote mayor, embarcación Fesama con 50 kilos 100 gramos. Quinto premio y segundo lote mayor, la embarcación Melba con 21 kilos 170 gramos. Y sexto premio y tercer lote mayor, embarcación Simpatía con 20 kilos 50 gramos. Pues estos son los premiados y la entrega de premios, como sabéis, pues el sábado que viene, sábado 22, aquí en el Club Náutico, a las 10 de la noche.